Павелдың Тимофейға яҙған беренсе хаты. 5-нче бүлек. Олыларға ҡаты бәрелмә, олыларҙы атайың һымаҡ, үҙеңдән кеселәрҙе ҡустың кеүек күреп өгөтлә. Үҙеңдән өлкән ҡатын-ҡыҙҙарҙы әсәйең һымаҡ, йәшерәктәрҙе һеңлең кеүек күреп, бар сафлығың менән өгөтлә. Ысын тол ҡатындар тураһында хәстәрлек күр. Әгәр дә тол ҡатындың балалары йәки ейәндәре булһа, улар иң тәүҙә үҙ ғаиләһен хөрмәт итеп, ата-әсәһе күрһәткән хәстәрлеккә хәстәрлек менән яуап биреп өйрәнһен. Алла шуны теләй. Яңғыҙ ҡалған ысын тол ҡатын Аллаға ғына өмөт бағлай һәм көнө-төнө Аллаға ялбарып дуға ҡыла. Кәйеф Сафа менән генә көн иткәне йәшәһә лә, улар тереләй үле инде. Улар намыҫлы тормош алып барһын өсөн, был талаптарҙың үтәлеүен күңеленә һеңдер. Берәйһе үҙенең яҡындары һәм бигерәк тә ғаилә ағзалары тураһында хәстәрлек күрмәй икән, тимәк, ул иманынан ваз кискән, ул иманһыҙҙан да яманыраҡ. 60 йәштән дә кәм булмаған, үҙ ғүмерендә иренә тоғролоҡ һаҡлаған тол ҡатындарҙы ғына тол ҡатындар исемлегенә индер. Ул үҙенең изге эштәре менән билдәле, йәғни балалар тәрбиәләп үҫтергән, ҡунаҡсыллыҡ күрһәткән, имандаштарына хеҙмәтсе кеүек булған, ауырлыҡ күргәндәргә ярҙам иткән һәм үҙен һәр төрлө яҡшы эшкә бағышлаған. Йәш тол ҡатындарҙы исемлеккә индермә, сөнки улар енси теләккә бирелһә, үҙҙәрен Ғайса Мәсихкә бағышлауҙан туҡтап, кейәүгә сығырға теләй. Шулай, тәүге вәғәҙәләрен боҙған өсөн, ундайҙар үҙҙәрен хөкөмгә илтә. Өҫтәүенә ялҡаулыҡҡа һалышҡанлыҡтан өйҙән өйгә йөрөргә әүәҫләнеп китә һәм ялҡаулыҡтан тыш ғәйбәт тарата, кеше эшенә ҡыҫыла, тейешһеҙ хәбәр һөйләй. Шуға күрә, дошманға яманатын сығарырға бер ниндәй ҙә урын ҡалмаһын өсөн, йәш тол ҡатындарҙың никахҡа инеүҙәрен, бала табыуҙарын, йорт-ҡура ҡарауҙарын теләйем. Тол ҡатындарҙың ҡайһы берәүҙәре тура юлдан тайпылып, иблис ҡотҡоһона бирелде бит. Әгәр дә берәй иманлы ҡатындың тол туғаны бар икән, уға ҡарата үҙе хәстәрлек күрһен. Имандаштар берҙәмлегенә көс төшөрмәһен, сөнки берҙәмлек ысын тол ҡатындарға ғына ярҙам итергә тейеш. Яҡшы етәкселек итеүсе өлкәндәрҙең, бигерәк тә һүҙе менән дә, өйрәтеүҙәре менән дә ауыр эш башҡарыусыларҙың хеҙмәте икеләтә баһаланһын. Изге яҙмала. Иген һуғыусы үгеҙҙең ауыҙын ҡаплап ҡуйма. Һәм эшсе үҙ хеҙмәте өсөн хаҡ алыуға лайыҡ. Тип әйтелә бит. Берҙәмлек өлкәненә ҡарата ғәйепләү булһа, 2 йәки 3 шаһитһыҙ ҡабул итмә. Гонаһ ҡылғандарын иһә, башҡаларҙа ла ҡурҡыу тыуһын өсөн бөтөнөһө алдында фаш ит. Алла, Ғайса Мәсих һәм һайлап алынған фәрештәләр алдында шуны ҡушам. Ҡушылған күрһәтмәләремде үтәгәндә ғәҙел бул. Шулай уҡ бер кемгә лә өҫтөнлөк бирмә. Кешеләргә ҡулдарыңды ҡуйырға ашыҡма. Башҡаларҙың гонаһлы эштәрендә ҡатнашма. Үҙеңде саф көйө һаҡла. Әйткәндәй, инде ҡоро һыу ғына эсмә. Ашҡаҙаныңды һаҡлау һәм йыш ауырымаҫ өсөн аҙ ғына шарап та эс. Әйтергә кәрәк, бәғзеләрҙең гонаһтары билдәле инде. Башҡаларҙыҡы иһә хөкөм көнөндә асылыр. Шуның кеүек яҡшы эштәр ҙә билдәле. Билдәле булмағандары ла йәшерен ҡала алмаҫ.